sira min bala tagabulu min bala yake ala ya sira ya bagai o tuma ni do fale ka ala ya sira ya kan do be fare ka waliyu ya kan Allah ta'ala fanfelala o ko so Allah ta'ala ko inna akramakum inda Allah atqakum akum mo min kam mo baya ka boni petai ani mo min korotan be Allah ta'ala ka te ka wori moye mo min sirana Allah ta'ala nya ka te toka an ka Allah la ka fo adamado be nyogota Allah ta'ala fe ni ala ya siranya le no te to korete ni farafin silana ala nya me quraishi ka farafin ka sani quraishi Allah ta'ala fe ni faragwe silana ala nya ni farafin faragwe ka sani farafin Allah ta'ala fe ni nambolotigi silana ala nya ni bolokolo nambolotigi ka sani bolokolo ni bolokolo silana ala nya ni nambolotigi bolokolo ka sani nambolotigi inna akramakum indallahi atqakum ni mo min silana ala nya ni toye o tigla mo le mo bay Allah ta'ala fe ka toka wato ka kawo waliyi Allah ta'ala fe kawo waliyu ya soro Allah ta'ala fe asigin be semin ka wali ala yan saranya o ala yan saranya ni o be soro ibalon chodi ka fo ni ala yan saranya koyi kama soro ni kame ko ala yan saranya wali ka ko ka ko ke ko min keli ka di Allah ta'ala ani ka ko toy min tori ka di Allah ta'ala ibo lon mulela ani ibo lon siraj maka ibo lon ka be qur'ana ni hadithama Allah ta'ala ko ma qur'ana kono ni ke yoke afima ni toy yo toy kirim be ma sallallahu alaihi wasallam ni ke yoke ni toy yo toy o mina na qur'ana ni haditha kono kaban ka famia ka be sahabo ka famia lima ani mo nyuma mu tugulo ko ka tamo ka woli bi ke ala yasra mo oy o to wala nana ni hadithu kurisi kono ibe sira jumawle ta ka ke Allah ta'ala diana moye ani ibe sira jumawle ta ka ke waliyoyi ayatul malo ni ta ko sebede abaso shaytana kenme ka tulunga mo shamana bi mo be tulunga la mo ka hakirila ka tulunga ka mo ne ne ko kan na fulu min ulani waliya to koy ka mo ke jonye uye to ko ni waliya to koy ka mo maransa ka dina ka commerce ka domini ka ni dina ni waliya to koy ni tugula ni mo suya ko ile na ale abita nyon kele Allah ta'ala nyefe kele don tin na fatiya baluna Allah ta'ala ka wala leke kala kada mayaleke ma farratna fil kitabi fi shay adamado ma ko be se wala leke fema wa kullu shay'in fassalnahu tafsila Allah ta'ala ka bellan kana me ka be wala o to ibe sira jumaleta ni be ka wali yi Allah ta'ala fe ala yere le go fori na sisa ikan ka sira meta ni be ke ala ka waliyuye ka kala wala diana moye o sira ni bebe se ka ga foni mo min ki bama o bayra ka hojja bebe se ka ga waliyuye ala ka waliye foni mo min ki ba o to waliye min tesro fi ke shirifu yote ala ka waliye waliye min tesro fi ke quraishi yote ala ka waliye waliye min tesro fi ke kabila do mo yote ala ka waliye bebe se ka ala ka waliye Bilal radiyallahu ta'ala waliyu tuno arabu te kuma de kai Quraishi Salman al-Farisi radiyallahu ta'ala waliyu tuno arabu te kuma de kai Quraishi wata fe bebe se ka alaka waliyu funi min tiba Bukhari rahimahullah waliyu tuno arabu tunde wata ba fe ni ko famia ta ke alaka waliyu alale bu sirayirila ay tamanin kanu kala de kan waliyu ay katina nyanyini de ay kana so duniya nyi naw ye tulunge ay hakilla to yito tulungela ani jina patola jino bina bo aye abini bugu ay nyefe ka fanu benudo akana ka islami akmo foki nege ko ali waliye otma ka kew wali ala ko be soro nyamma la bo wala la ako wama taqarraba ilayya 'abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratu alayhi akunga jon ala le beni fola de ako jonte na bara sike bara min di masuri ala ta'ala la katme bara kelika ala ta'ala ka bara min keliki madiyabu yayi wali yabi jamina mima folo oneni itapu flalo martaba flalo afolo folo wi ala ta'ala ka komu ki madiyabu yayi
ibe jija wolo kelima ko mo kelima diago yo be tlanga tlan rofla ko do kenyi ni be fe diago ya ko do tonyi ni be fe diago ya ko mo kenyi ni be fe diago ya yo lo ke ko mo tonyi ni be fe diago ya yo lo toyi ite ka wali yo nyuma ye fiyo Allah ta'ala fe kada soro Allah ta'ala ka ko mo kenyi ni fe diago ye kenime ko ye ko toyi aba fala shek modo ma ko wali yo kata soro farda do be olu ne shaytan ja ko farda to kana selo bolo ko be se ka wali ya soro jogodi e be se ka wali ya soro jogodi kata so seli farda do be le toke bal ni mo mi ka seli farda kelen to ka lawlama ki pa ke ko ma lolo ale toke siga to tigla mo ka kafir yala tama soro silamaya lo ni be lo se loro le ka o lo se kelen seli farda loro ni mɔgɔ min k'i pan kelen kɛ ko ma a la k'a fɔ ko lansara ko sen t'a la ka naani kɛ k'a tɔ kelen to yen dalilu ɲɛfɔli na kuma kelen fɛ i ma sɔn ka bɔ i ta kan siga t'i ka kafiriya la ni siga ma kɛ kafiriya la a bɛ kɛ wali ye cogo di nka i bɛ lakalatɔ dɔ tuguni o mɔgɔ suguya kɔ ani mɔgɔ min t'o yɛrɛ kalama i b'o dɔ tuguni olu suguya kɔ ko waliyu a bɛ waliya sɔrɔ cogo di na an waliyu lo mɛ sitana ka waliyu lo o tuma mɔgɔ tɛ kɛ waliyu ye fiyewu ka daraja sɔrɔ waliyuya kɔnɔ ka taa sɔrɔ i kɛlen ka farida dɔ ye ka to yen nka n ko ma ko sitana de mɔgɔ dɔw nɛgɛnɛgɛ ka Ala ko jereke don o kana ani ka silamɛya baara yira kɛnɛ kan ka taa sɔrɔ kɔntara dɔ bɛ ani sitana cɛ dugu ma o kɔntara b'a ka silamɛya bɛɛ tiɲɛ a ma o kɔntara dɔ ye min ye a b'a fɔ dɔw ɲɛna ko seli dɔ bɛ yen n'i b'o kɛ kana seliji ta o kosɔn o tigilamɔgɔ Ala ka seliji ta a bɛ seliji tiɲɛ ko dɔ kɛ ka sɔrɔ ka taa misiri la a dɔw bɛ seliji ta mɔgɔw ɲɛkɔrɔ n'a donna bɔnna a bɛ seliji tiɲɛ ni o ye a bolo magani a lebu la ani sitana le bɛnna o la k'a fɔ n'i bɛ fɛ ka seli i b'i bolo magi lebu la fɔlɔ n'o kɛra seliji tiɲɛna a bɛ sɔrɔ sisan ka taa seli olu ka waliyuya sɔrɔla ka bɛn o ma a dɔw ka waliyuya bɛ sɔrɔ k'a fɔ i kana sun don sunkaro la walima i kana sunkaro tile 30 n'a tile 29 bɛɛ don i ye tile dɔ bila a la olu ka waliyuya sɔrɔla o la a dɔw ka waliyuya bɛ sɔrɔ lo dɔ kɛrɛkɛrɛnnen b'o bolo san kɔnɔ su dɔ kɛrɛkɛrɛnnen b'o bolo caman ma ta kala mawulidu su le k'a fɔ o so tɔgɔ na a ye pikan dɔ kana tigɛ fɛn wɛrɛ min tɛ Alahu Taala ye a ye pikan dɔ kana tigɛ jokɔrɔ dɔ ye a ye pikan dɔ kana tigɛ sheikhu dɔ ye a ye pikan dɔ kana tigɛ ciden Muhammadu ye sallallahu alaihi wa sallam o kana tigɛli bɛ kɛla o ye k'i ka silamɛya tiɲɛ i ma dɔw ka waliya bɛ sɔrɔ ka bɛn o ma o tuma filankafoya suguyaw le ka siya fo ka tɛmɛ sitana b'o contrat le signé ani mɔgɔ cɛ a bɛ fɔla mun siya ma ko waliyu mun tɛ Ala ka waliyu n'o tɛ Ala ka waliyu bɛ yen mais mun tɛ Ala ka waliyu ye o filankafoya siraw o le bɛ mɔgɔ caman ni sitanaw cɛ i b'o latagama n'o kɛra sitana bɛ yira mɔgɔw la k'i y'a lamɔgɔ ye ka taa sɔrɔ i ye sitana mɔgɔ ye o kosɔn n'i bɛ fɛ ka kɛ Ala ka waliyu ye i b'a daminɛ min ma fɔlɔ o ye ka faridaw jateminɛ ni mɔgɔ mɔgɔ k'i ma k'ale ale Ala ka wali ye a tigilamɔgɔ tagabolo jateminɛ est ce que a bɛ farida kɛla kɛcogo la wa est ce que a bɛ farida wala tagana wa kaba fana k'a lasɔsɔ jateminɛ est ce que a kɛlen bɛ k'i mabɔ o la wa est ce que a kɛlen bɛ k'i yɔrɔ maja ka bɔ haramu ko ma wa a dɔw bɛ yen olu bɛ sariti dɔw olu ni sitana cɛ o de ye ka jɛnɛya kɛ ni mɔgɔ ye mɔgɔ min furu tɛ daga ye mɔgɔ dɔw bɛ yen furu tɛ daga ye o i n'a fɔ i wolobaga i n'a fɔ i den olu furu tɛ daga ye mais sitana bɛ a ɲini o dɔw fɛ a ye jɛnɛya kɛ ni olu ye dɔw k'o ka waliya sɔrɔ o la yala waliya sigilen bɛ nin kan o bɛ kɛ Alahu Taala ka wali ye cogo di ni mɔgɔ mɔgɔ k'i ma k'ale ye wali ye y'a tigilamɔgɔ tagabolo jateminɛ est ce que farida a b'a bɔla sira fɛ wa bali dɔw yɛrɛ t'o ka selibaliya dogo a dɔw bɛ yen a ye fɔlɔ ma ko wali o dɔw ka selibaliya dogo bali a dɔw yɛrɛ b'a f'i ɲɛna ko seli minɛ ko silamɛya dɔ tɛ e bɛ se ka waliya sɔrɔ silamɛya kɔnɔ cogo di e le miiriya la silamɛya dɔ tɛ seli ye n'Alatɔ dɔ fana bɛ tugu o kɔ ko waliyu sitana ka wali la siga foyi t'a la walima a dɔw bɛ yen
seli be ke misira ka lani to misiri ko fe mo be sella na men ngala ko muna kite seli kalau tala ko wa abudu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin ki alau tala pato foten ngani yayi na iman ko tengani nana alima ko sale ka pato ikati shaytana ka tulunga hakirila tumanan mina ni nana jija shaytana patoma kata soro lonin tila ni shaytana freli ma wati na bayire yirla ko alile alau ta'ala inyame mo shabana ko waliyo shaytana le ka tulungo hakirila ado be to tibila usi me bidia zikrula usi me bidia patola shaytana be nani yele do ebona ulugo ka waliya sorlatide oto islamau waliyu qorote ka ko kabanongo kala bolude la ote waliya dalilu waliya dalu folay mi Allah taala ki lo ko min kala diabu ya yoke aki gwenda bo min kalima diabu ya yimabola adanto yere atobna na yete oto waliya dalu te ka wakati kala mota amala jika ni ka mo ga be tamala jika ilo folo yin ganike abe jodi bayna alwajibati walmuharramati yala Allah taala ka lo ko mo kala diabu ya bo kala wa nato kala kana sigatio shaytana ka walilo ala tagamala jika ni ka mo tama to fonyo la sani de wuce kana ko walilo de nyin gari ke folo jate minake ala ko ba bolo chogodi farda wala taganilo wa haramu yini me ka tewa namo ke ka tagama sani de wuce de mo ka waliyo de notu me ke mo ka waliyo se ke konot me sana da madon yake parce que kono be waliyo se feke yani tagamala san do je kala wala se kono be waliyo ni kono kala waliyo se ke kono ka sani le me ke waliyo otu ni kono sele ni munebe kono fanga ka sogodo otu wa ka tagama sani do wuce tata be ka waliyo de fonyo me mi tala sani do wuce oye adamade ka sano fonyo to koy Allah taala ka adamade valeur ka boni fonyo yi fonyo dana adamade le koso otu fonyo ke kita o tayra ko valeur bilade fona ya sore ba la kolila o ala ko ni fana na ya sore bo kala ye ala taala diana moy alna so matama jika matama sani do wuce otu loninte mo mola ani mo to ka dina kalama olu fe ala diana mo le moy kabanon ko kala mo me bolo o ko so shaytana ka tulunga mo shamana ibada o sigine ko wara le bolu gardira ibe wara ken ko lamini walma do su ko le be wara shama ya kene kai ibe ko ala ka waliyate sorlate de o to ko kabanon ko mo be kala o tajira ki ala ka waliye walma siginin tola jido bola asigiyorola na be de japon be mo mamlo do kono be waliyuke paso be bola wati do tiyo be ci la traba ka jube poila ka bo o to lo fere waliyuke o to ay jija shetana kala tulunga hakilla al nasro ina na mo do siginin soro ta jila bo akoro jibe ka be jibe ke o to shetana bana siginin to ka jila bo akoro alo boye ka kala waliyuye walma ika tiyo do la yele sanfe al naso ya damare ka tiyo la yele sanfe ka robino ko la jigi jibe bo be jibe bo o to jibbo sanfe kai sanji la jigo tata be ka waliye de shaytano be yele ni ji sanfe ka labo o to ye jada ka dinala ni mo na ni makale waliye atigibla mizanu doka o ko me atigibla kilo doka bascule doka ka pese ka fle abe takabolo mi ka eske wajibatu Allah taala ka komo ke dia wo ba bolo chogodi Allah taala ka komo haram yo ba bolo chogodi na so atigla mote tagamala o sira o ke mabala shaytana ka waliyelo o nyakale fanama no fanama ke mo min bolo tayra ko te ala ka waliyede Abu Bakr radiyallahu taala anhu ale kafsani sahaba towi nga kabanon ko do kala sahaba do bolo mi o maka Bakar bolo o to kabanon ko ke baliya mo bolo o tayira ka fo ko Allah taala diana mogote o ko se Ibn Taymiyyah rahimahullah o kam mayininka ko mule ko son sahaba daraja ka bode tabiina oye siga tola ina ko cire ko nyamma sallallahu alaihi wasallam khairul quruni qarni thumma alladhina yalunahum kata sadada sahaba o lo daraja ka bode tabiina oye ko mule ko so kabanan ko mo kala tabiino kan yina mayala ne wi karamatu ye o nyo make sahaba taala ko ciyalo ko sahaba kalli man yasla daraja to la ko makoto de karama pala to
kama sɔrɔ karama yɛrɛ tɛ filɛ karama b'i lase fɛn ma o de bɛ filɛ la o fana ye faranfasiyali de ye tugun ala ka waliyu ni sitana ka waliyu cɛ ala ka waliyu tuma dɔ la Alahu Taala b'a tigilamɔgɔ dɛmɛ ni kabanako dɔ ye a bɛ fɔ o ma ko karamatu o sabatili lo o misali dɔ ye min ye jugu kɛlen bɛ ka dabali dɔ labɛn a kama ka jiga belebele dɔ sen dibi la n'i sera ma i bɛ jigin a kɔnɔ ye a taara so ma ale yɛrɛ b'a dɔn ko dingɛ bɛ a tɛmɛna la ma ko sɔrɔ a la a bɛ sira ka sira min ka Alahu Taala o ye karama ye a bɛ fɔ o ma ko karama Alahu Taala Ibn Taymiyyah rahimahullah a ko ni karama nin tɛ filɛ mɛ karama b'i lase min ma o de bɛ filɛ a ko Alahu Taala bɛ karama kɛ ka mumunu sabati tuma dɔw la a ko nka mɔgɔ min ka limaniya bɛ sabati ni karama ma kɛ ko ka daraja ka bon ni mɔgɔ tɛ min bɛ sabati ni karama ye kama sɔrɔ a fɔla le alif lam mim ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين أقول الذين يؤمنون بالغيب ودما فكلمنا يقود غنيمة كلمنا كياما ما سيبا كلمنا كبرو ما دابرو كابو كلمنا رجال ما يقول من يند الله تعالى بولكو أنفه وتكلمنا فما يبين منا قول من ينما لمن هما موضوع فبي حكيلا إذا فو قرآن من البيتسا دون أقول نقول نجيب قرآن kurante bɛɛ ma bɔ a la ka b'a sɔrɔ mɔgɔw sigala hakili ma mɛ ɲɛ tɛ fɛn min na ka liminɛ o ma o de ye liminɛ hakika ye o tuma n'a y'a sɔrɔ i liminɛ bɛ Alahu Taala ma Alahu Taala ka min f'i ɲɛna ka taa sɔrɔ i ɲɛ tɛ la i bɛ la la ciden sallallahu alaihi wa sallam a ka min f'i ɲɛna ka taa sɔrɔ i ɲɛ tɛ la i bɛ la la o tuma ni karama kɛla ka mɔgɔ min ka liminɛya sabati mɔgɔ wɛrɛ bɛ o ka liminɛya sabati la ka taa sɔrɔ karama ma k'o tigilamɔgɔ bolo o fila kala daraja kelen limanaya la karama ma kɛ min bolo ka daraja ka bɔ dɔn ta ye o tuma n'i k'o faamuya ko le kɔsɔn ko sahabaw olu mako tun tɛ karama ba la k'a fɔ ko ka limanaya sabati tugun Alahu Taala k'o daraja d'o ma nka tabi'unaw komi olu fana ka di Alahu Taala ye Ala bɛ fɔ ka limanaya sabati a ka karama kɛ o dɔw bolo o kɔrɔ tɛ k'a fɔ ko karama kɛla o bɛɛ bolo waliya fana kɔrɔ tɛ k'a fɔ ko Alahu Taala ka latigɛ tɛ bori i kan ciden sallallahu alaihi wasallam a tun bɛ bana a tun bɛ kɔngɔ jugu tun b'a essayer k'a tɔɔrɔ ko tun b'a sɔrɔ min ɲɔgɔn bɛ adamadenw sɔrɔ nka a tun bɛ Ala ka latanga kɔnɔ qul innama ana basharu mithlukum ciden tun ye adamaden ye sallallahu alaihi wasallam i n'a fɔ adamaden tɔw bɛ ɲɛ ma nka faranfasiya bɛ ni tɔw cɛ yuha ilayhi Alahu Taala ka fisa ni adamaden tɔw ye ni kɛnɛya ye kelaya min fana ɲɛsinna ma o daraja ka bɔ ni ciden tɔw ta ye n'i k'o faamuya i b'a lɔn na k'a fɔ ko waliya tɔgɔmasere tɛ k'a fɔ k'a tigilamɔgɔ tagamala ci kan waliya tɔgɔmasere tɛ k'a fɔ k'a tigilamɔgɔ tagamala sanni dugu cɛ waliya tɔgɔmasere tɛ k'a fɔ n'a ka dugukolo bɔgɔji bɛ bɔ seitan bɛ mɔgɔ tigɛ bɛɛ la waliya tɔgɔmasere tɛ k'a fɔ n'a ka golo kɔrɔta a bɛ wari y'a kɔrɔ seitan bɛ taa mɔgɔ ka wari suɲɛ ka na bila ye waliya kɔrɔ tɛ k'a fɔ ko ni tɛmɛna ɲɛfɛ i bɛ bɔlon ka bɛn seitan bɛ mɔgɔw tolo ci k'a labɛn ɲɛfɛ waliya kɔrɔ tɛ k'a fɔ n'a ni mɔgɔ min kɛlɛla kunɲɔgɔnkolo tigi bɛ sa seitan bɛ mɔgɔw faga nin kɔsɔn o tuma nin kabanako ninnu o tɛ waliya dalilu ye a fana tɔgɔmasiri tɛ waliya dalilu tɛ waliya tɔgɔmasiri tɛ mɔgɔ bɛ se ka kɛ waliyu ye ka taa sɔrɔ nin si ma kɛ nin fana bɛ se ka kɛ mɔgɔw bolo ka taa sɔrɔ waliyu tɛ dɔw tun ka mɔgɔw nɛgɛnɛ k'a fɔ k'olu bɛ taa Maka ka taa seli ka ban ka kɔsegin k'o yɛrɛ kɛ waliyu ye mɔgɔw ɲɛkɔrɔ o bɛ taa juma seli Maka ka kɔsegin ka na o sigiyɔrɔ la k'o yɛrɛ kɛ waliyu ye mɔgɔw ɲɛkɔrɔ mɔgɔw nana ka waliyuya la kamasɔrɔ farafin ɲinɛ k'a fɔ ko ni kabanako kɛla mɔgɔ o mɔgɔ ɲɛna k'i kɛla waliyu ye seitan don a kiyani lo a bɛ mɔgɔ la fili ni kiya bɛ k'a lɔ marchandise bɛ marché yɔrɔ min a bɛ taa n'o marchandise tɔgɔ yɔrɔ tɔgɔ la ye marchandise suguya bɛ seitan bolo min bɛ marché yɔrɔ min na a bɛ taa n'o marchandise suguya yɔrɔ tɔgɔ la ye n'o tɛ ni ɲɔgɔn tɛ kɛla farakow fɛ ka sariyaw hali n'a sɔrɔ min yɛrɛ ma libɛnna kiyama ma olu b'a yela k'a fɔ ko hakili tɛ sɔn nin dɔw ma dɔ ye nin bugu mɔgɔw kunna a ma diinɛ kana tɛ foyi kalama ka mɔgɔw nɛgɛnɛ k'a na wari di ne ma n'o kɛlɛ bɛ don arijinɛ kɔnɔ n'a t'a bolo bili kun na ala bɛ yafa i jurumu bɛɛ la farakow hakili tɛmɛna nin kan o kɔsɔn i t'a waliyu suguya olu fɛ ka sariya mɛ farafin hali mɔgɔ min nana yiri mɔgɔnin dɔ bila yan ka na sɔɔni kɛ ka kanatigɛli k'a kan tile kelen tile fila ka ban ka fɔ mɔgɔ ɲɛna ko ale le ala ye sinikɛnɛ bɛ mɔgɔ dɔw sigi n'a da fɛ k'an kɛra diinɛ la farafin bɛ lemina fɛn bɛɛ ma
o to yanji kan ga dina nyayini ngima ngoni tigi tumi mo ni ngene kali bita maka kata seli kana mo ko ma ko waliyilo kama so ni ko bita maka dro ite da avion ngono ke waliyi ale tolo la ale halakila adin ka plasita adin fana tu ina ko mo nyumalo o to ma fa ko mu ke ni fonyo bata kata adin fana ko nyoke fonyo kata o tala se tu ko na wula ko na e fonyo jigina ni tin ki lo plasili anwe folo ambe so sa kata ni voyage toy den kwa subhanallah ko be ka chogodi ko te flanga fo yaiwa ako ifa ke tu ni nyole kala maka ta kan tu be kala transport le tu metila ama transport tu mi o ina sila mala jabe lo place la no folo wole transport e ambe so sa kata dai ka ba so shitra ka lon ka fo ni ka sujudu be fembre min dalaw dale boladina kono shitra te tu mo ko te gbansa de jena te tu mo ko te gbansa fiye sara dole di ama ayata amunta ila ina foni kiyamano zaba yamma rabbana istamta ba'duna bi ba'd ile ki ta amunta shaytana la amma zara ka mo ne ko nyasima ke sheikhuye ke waliye mo be seneke ko uluba to kongola kana na volodima mo be fereke ko balemo to kongola kana ma ko waliyo ko sheikhu obi punya ibe daraja so istamta ita ta amunta soroke ga duniya ta amulo odma fe shaytana le bi demena o kela ga shaytana fana mako be tagamu dola ile fe o tagamu ye jumaye bato min kan nyasi ala ta'ala ma shaytana ba fina kiya nyasi alema kana tegali ka biga do kana tege o kan ka ke ala ta'ala kirene fa salli li rabbika wanhar shaytana ba fina ya kana tege ale pour que shaytana ba lon ka foko kana tegali kala ale o ko sabira ne couleur ko ya ta sagafiye ya ta sagawule ya ta misifi shaytana ba lon kale talo ni na mola sami rate karate ga Allah ta'ala shaytana ba fokiyo karate ga ale aba fina kina ne wulufi aba fina kina ne jakma fi ni site karate ga Allah ta'ala shaytana ba fina ko karate ga ale na temena oka aba fina ke mo fa ale ibo mo so ya wulule o ta mo fa ko ba joli bo shaytana ba ko ta joli la me ba fa min kala we ki ko dia shaytana wal makina na bien wal makina na fo ayoro min teso ni ma faga cho ki na lui shaytan ba goda biena amma goda fo la ngaibe adamade faga min kala ale ko sale ma ko bolela otuma ni kala la to ya tala so ma wati mina ala tala ire milo ko min kelila ala ire ki gbe ka bo ko min kelima ala kan gbe ka bo ma fama ala kan gbe ka bo chieni ma on ile sona ki de faga shaytan fana te dan soro ayrela jena uka jena ya kono kama soro jiraw kalon ka fo adamado valeur ka bon no mo kalama jiraw ba kalama ka fo ko adamado valeur ka bon no luguye no lu ka adamade mi kende ka sujudu be oluye olu ka adamade mi kende ka temenyi ne olu fe ale frate dan soro ayala jiraw ka nyina ma ya kone istamta ba'duhum bi ba'd o ko ta amota nyona o be se ka ta nyon soro jahannama kono nyamima nin kamere nini akwale te sujudu be fengere fona kala lawo tala o kam kala jeno ka te yana be ko se kala dugula so ka karo yiri ka ta kamala de mohammed do da maka te gele ka ko se ka folila ni ko ya be karo yiri ka kala tena e balo ka ko do lebe o to fe ni baramu be kala ni dugona adamaje ni shaytana che o ye ka ayreira mola ka foko ala molo wolo ko son ki mangi mo pese fena ala tala ka pese femirila ولي كفو وما تقرب إلي عبدي بشيء أحب إلي مما افترضت عليه الله تعالى ترى جمع سوري علاني فنكري كده فنكا يبولو كفنكري لا الله تعالى كقوم من كري كما ديابيه ni mo min fana ko aye waliye yo tigla mo peze ni mina ni fana ye ka flali ke yala akenbe ka farda ke wa wal ma kenbe ki mabo wa haramu ko kelila otu ba fani pano la wati mina ibe trosta kata etapu flanana fardau kenin ko fe ani haramu tonin ko fe ibe trosta kata etapu flanana ga yana no so ma mai ni farafasali di ma ko sebe kama tro shaytana kenbe ka mo shamala fini ni rola mo godo be olu be shaytana barado ke olu fara kenbe ko ka wali yasro ola ko yeka qur'ana aya yereba Allah taala ka fonyami ma ka yereba ka ke a contre ka damina ka ta se alabana no kala be ke qur'ana aya yerebali do ko ka wali yasro ola
tumana mina ni muso be landala abe foka kana qur'ana kara o wati akana ma qur'ana la o wati na selila o wati abe julumo soro akana sundo o wati nga o joli le be mina na mogodo bolo ka qur'ana aya sebe ola olugo ka waliya soro ola ni dona nyega kono ikana alla ko fo innenda ti do nyega kono yi do be do nyega kono yi kata qur'ana kara yi kata shaytan khalwo ke nyega kono yi do fana bo ka waliya soro ola oto wate yi jantoni na yalo ka fo ala ka waliya shartite ka fo ko kabanan ko yiki bolo ala fana ka waliya dalulite ka fo ko kabanan ko yiki ibolo ibe se ka wali ka ta so ni simake ni be fana be se ka mo bolo ka ta so wali yote shaytana ka mo shama la fili ni Israel ina fo dotola sella su di fina shaytana barla kana yele do la bonati barla ka yele akayra bato ke bala ka fo ko ya abdi rafa'atu anka takalif akon ka jo ay kam bato de ndioni mai dialanye wotuma fe memminyini ife nga komo ke nga jo ma dia ko ngo wuli ka wika dela ben ko ya fo ala le kuma tinka pata ala tale aka jonwe ala le kuma ka fina ko nga jo menin ko cheni ma akonga komo ke nga jo ma dia ko ngo wuli ka wika fenfe kediale yo ke julmuntile matuko nga ni ko ni ka pato ke be parajisoro kiyakoma a'udhu billahi minash shaitanir rajim ako mittangani na ala ta kabo shaitana toroma ili to fuye fu shaitana ako chema ki kalon to gori ako kamasro ni tiala ala ta'ala yi ala ta'ala bi ala ko le bunda dayre yi iba hadisu qudsi ko ma kibira masro ala ta'ala ni farda kale ako shaitanu kama yelen tigi kama ki ka tiafo ko ale shaitana li ako aka sira mi gane taka ni keta mo piurum plale labato kamo piurum plale lafili mutu jijan be pato kelila wolo ko son ika pato ke kunfiyaka imaloni ni ma do lon ba ki semawla ka pato ke te bizawk ko pato kadinda siga tala bita laban fembere pato ma meta law tala wolo ko so pato ke ba kunfi mimma ko te lonina fanam ma ko te lon bo ka lonina o kadi shaytana ide kamotro lafili ka te fokatele ale be to pato la be dia soro shaytana ba ngene don katakana e o misali mi ta foko la ilaha illallah kuma nyuma ba kuma ka nyuma ndolo shaytana be bid'ani do isin goro ya foko la ilaha illallah lolo wa kilen keme anitani kile ka foko la ilaha illallah jate datala wati tala we kidin ta kabule sallallahu alaihi wasallam meni ka jate da sigala kama shaytana ka pion do soro shaytana ka do do soro ele be tola lombe wa kenen ke mentane kele la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah ibe tola ka tola abeti me diala ibulu kata shaytana bina fina sunola kila zikru nyana fukatebe itla daraja do la sisa yenna fitu ka isbatu ta la ilaha yuti illallah yuta o zikru kala fana be do sigbe zikru ko luta fala to la ilaha illallah wolu ba fa ko illallah ni ko illallah o korobe di ko fu ala ni do go fu ala koroto lawo abe se ka korojo go beta illallah fembe ka kan ka ba do fu ala abe se ka ko yi illallah fembe kan fu ala illallah fembe ka bo fu ala abe se ka ko yi me ni ko la ilaha illallah korobere te se ka kala to abe ke fembe kan ka ba do korobe ke ka fo ba do senti min ka kan ka ba do ala wala kele o da flesh shaytan be tulunga mogola nyami ma ile be la ilaha illallah ibe tula abena fina ki illa kyutu kiyata allah ibu zikru galo fana o fana be sama nyama kurula mo ba fulo ma ko islama allah o korobeti laysa di jumlatan mufida korotala allah kam ke allah akbar korosorla allah la ilaha illa hu korosorla me allah abe tula allah mete kata hu korobedi ni kama rabana ko huwa ko ale mi kurono huwalo bidone huwalo portable no huwa sembe ni maskile no be huwa sembe ni chela mola be huwa o ni ko huwa korobola wa o da flash traka ngana yamma ka pot tauhiduka ka tabla shirku yaka alisi mi to ka huwa
abe to la shaytan ba yere ira londo abe na na abe to ka kibaru ka irala abe to ka kabalon ko irala tuma da la shaytan ba fana kaya kungorota ba kungorota abe sebeli shiya mai sangolula waya to shaytan yela ni jina to ni malaka to ka to sebe ki piki ni fe o tabe to ko sebe do bo ka jina to tala ni jola ko ala to do be do halwa be ta tan wati mina obo on shaytan be na o makale ruhani nay kaya kungorota na ka kungorota abe kabadon fani seno wa fula ko ala to kolo jaw ani shaytan to ani malaka to na selaka min sebe ola abu sebe na tana bo halwala kunga ala to